Аҳәынҭқарра Ахада иаахтны иҳәеит аусӡбарҭақәа ирыдыркыло аӡбамҭақәак ауаажәлар рыҩныҵҟа еиԥш анапхгараҿгьы агәынамӡара шрызцәырнаго, дара аиаша ашьақәыргылара иахьацәыхароу аҟнытә. То положение дел, которое складывается в органах судебной власти, честно говоря, вызывает определённое возмущение. Атәыла Ахада иазгәеиҭеит Аԥсны аҳәынҭқарра ахьӡала ирыдыркыло аӡбамҭа хьаҳәа-ԥаҳәа амамкәа иҟазарц шахәҭоу. Иҳәеит хаҭала абас еиԥш иҟоу ақәҵара абри аус азы ишәыдшәкыл ҳәа аусӡбаҩцәа русура иҽшалаимгало. Я слышу разного рода разговоры, что Хаджимба пытается включаться в те или иные решения органов судебной власти. Один из вас, хоть кто-нибудь, встаньте и скажите, кому я звонил и кого я просил. Атәыла Ахадеи ауаажәлари агәынамӡара рызҭо рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рхыбрақәа қьырала абизнесуаа рыҭаразы аӡбамҭақәа ахьрыдыркыло. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аусӡбаҩцәа рзанааҭдырратә коллегиа аҭакԥхықәра шаду аусӡбаҩцәа русура ԥсыҽазы. Избанзар, уи иалоу роуп арекомендациақәа ҟазҵо. Атәыла Ахада Жәлар Реизареи аиустициа министрреи аусӡбаҩцәа рзанааҭдырратә коллегиа ираԥшьигеит ииашам аӡбамҭа здызкыло аусӡбаҩцәа рҭакԥхықәра азҵааразы азакәан апроект иазхәыцырц. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.